Ga kive pang. Tuni meeting kit ding a, exercise beh ga la kit ding a. Tuni meeting kit ding a, ben ga son nge. Ka khop me. Meeting sung sia dinga kiven na kham tan tu. Ahu kijet de. Ai. Jet de dang tu i chong kijet de ham. Hui. Kisuhtheng masanga sikhar kila de. Henning boy. Henning boy umlou chu la, ipi nadei ham to. Hoi hoi a cheng, ama chu um le pha ding a. Hung kisa chai nailou hi chu o. Ale la, na memo umlou ham, jingkah ka neh lou, ka gingkil la. Ipi memo em, jingkah Henning boy aboh ta chu. In a memo ho kasei hi, dukan a memo ho kati bou e, ga kivet kate. Hoilai na kavet got o. Chula hi la. Kila da tange, sikhar jo kila tange. Sikhar khat chu nei pe o. Birthday hi o. Pung 8 ta hi o, tuni meeting ding toh. Angap lel te. Khop hi um ji e. Kigot kit ngai in tin. Brush jong bol ngai e. Half bath bol ding e. Sabon jong kinu ngai e. Anop val e, khatvei chai ni ga kibung hen. Sa ji dan cha hen. Secretary pu chu. Kigot chai nailou ma mo ga ho pa ding. Tuni chu meeting um kit ding a kikhet tun chu um kit te ve ta. Meeting seh le khet tun a um le. Secretary pu. Na kigot chai nailou mo. Nang kigot chai ta. Kigot chai e, kigot chai e. Che thei ta he. Do nom te. Sajan kihai e. Ga kila va kate o. Hei, ha cholo jong he. Toh khom pe jong thil se ning en. Kinong ka sikhar kan kipu na mo. Tuni chu tu me. Tuni meeting kit dia a kile pa. Chele tuni meeting nia chu kit ve ta. A chuang kila pa lou le. Khat tong kiti dia te kile meeting. A chuang ma. Ipi a tui hang am? Na tha kido ji ve to. Tha umna din ati le, cho hi don tang piam a tui hang. Dragon hi don le chu na len jong na len thei ding nang dinga pha jo hi chu. Moi la mei pa wa a tui hang ti chu. Oi, a hi di ha. A kila mai mai le. Ti di yang. Ka gei ta se ta ni. Na don ta. Hong gei se le. Ni, adam na. A few moments later. Ana chile chom khat meeting ni te ka ti na. Apa ni man che. Amen. Amen. Ipi thu a kihoulim ding ti ha. Houbung thu lang na. Chile. Ang lai thu lang ni ka sei lou a ko ma na ni na. Yo chu mi ga che na ka ti cho. Ha cho, cho be se na. Sei thu le le. Kipatna khat sei mo tina. Atao nang man dai mo tina. Ai, athupi he, athupi he. Bani lo na. Kiboi sam na ti lo ha. Kiboi. Hi wa ke o te phat le atao nang man dai na. Tua ka sei nom chu le. Amasapen a chu ken. Tu meeting aban kikan sem sat pen tin na. Aban le secretary pun aban le chair, kha finance pun an sei te na. Kha la thula ka tina kio ne diu le kha chu. Kio hi, kio ne diu tu ni. Hei, ha tuni chu ipi an sei kit ta dam o. Bung thu langa neo khat sei tin, chule mi khat thu langa neo khat sei tin. Houbung langa hi ka sei, houbung langa ka sei khop mong mong tan na. Ajeh chu, thil khat akiman a, thil khat akiman popo le, collection chu anu um mong mong lou na. Thi jo sa lou ve ta ve na. Hoina chu sei ko jo. Yo, sa koi lou yo. Dok ching ta kitol ba le thuang sei sa ko te na. Achu sei sao thei ba le. Nge pha e. Nai ko ma mi jo. Amen ana. Chule houbung lang thu chan chun kin na. Chule ka sei nom chu. Tua pasa collection choi lou lou fine la diu ta cho. Nial se la ta chun cha kitong doh ji lou chu. Ijat jat la ding ti ha. Chu chu o la sei diu ana. Tua hi nang ni na ko na sei nom ni na le na. Di ko ni na sei na kin chan chu kan sei pat nin te. Ken phat chom kha mang ka teo chama po. Ti collection lang pang i sei u chu collection to lou fine la di chu mi a sei lou mo. Ti mi a kiphal lou dungjui a to chu la. Ka sei nom, itin kei hon nam vang ka poi, kei phat chan chu tante. Phat chom khat ni mang ka teo. Ken chairman pa thusei chu hin sei le. Collection to lou ho fine la di hi le. Khop som pe lou ho fine la u te. Chu chu. Ka sei nom he. Ken sei kit na. Tua na thusei chu, iti hi le ta collect. Khop som pe lou fine la di na ti chu na. Ti vang chu mi a sei ve ta ji chu. Khop som chu mi na kiphal la pi a na. Collection chu kidong ya pi lou le ta fine di ti ne chu. Ti vang chu, iti hi le ta. Thing kit lang. Tu chu houbung a thu chu i sei uva chu man ta chu na. Ahile tu hin youth club lang thu kisei thou tau te na. Tu hi amasapen a. Thei na. Houbung thu va kisei chai na lou a, youth club thu iti pha thei diu o. Kei va ka nom poi o. Henge. Tu pat no yo pat le. Sei tau te chu. Achaina na le ipi le. Youth club thu va sei pat ni te o. Henge khat ve kimu ting kit kate. Tu youth club lang thu sei tin. Akhatna hi. Khosunga tui fee, light fee, koima chan pat ma tha nei ti ti le na. Chu hin tin. Abana asei nom le, nang ni sei le no youth club lang thu ya nei ti lang le na. Ken thu khat ga sei kate o. Ti gucha akimat ji te le khosung veng sunga. Mi mo direct a mo jep jep lou hen thu dong masau tin ajeh apol chu ipi ham he masau te. Ti chu jong chu ka sei nom e o. Chapang ni ga ka ti tu ni. Ka sei kit na pha ne. Khat in sei kit kate. Koi le. Gucha mana jep lou a, avel a thil ahung bu kit nai le, alha pat a thu ta deu. Che che kasei lou. Ka di thei po. Ken themkhat hin sei le. Nangni sei jong chu adih nan ken themkhat hin sei be le. Jan pung 6 makhai a kona chapang, pasal chapang hin numei chapang hin jong le. Ahung vah thang, ahung vah doh um le, achunga action kila ding chang chu kaga phondoh tha e. Hichu, nasei di chu. Ti chu bol u te. Koi youth club, mi va thei um a chu chu nasei a ma. Ka nuijat sa a. Chipa vang he. Mi chu sei u sei pi dia ne kal ha. Chu. Mi ga nial kal ti ti ve ta sa na niau pen. Na mo ko na niau pen ba mi na ga nial kal kal. Chapang dinga ba mi kinial kinial e. Tao ni mang do wai ti dak ti. Ani e chu chapa tu ni. Jing ngam ve to chapang an no. Yan. Ai. Sa le. Bol le ta. Ai. Ang kai kel kel ka lunghang che che. Nang kipat. Ai. Nang kipat. Ai. Hei to. Na jo sa kile. Hello le cho. Na su ta na. Chat te te lo na. Nang ha bo jam hin kive no hin kijan yang o. Alo ni che ke. Ha, ama ajao lou dan dan in, Jente chu ngai kit nin tin. Put doh di jeng e. Han pet pet le. Kijam ni. Ha, tuni meeting hoi ta che le dam kiti a. Man lou a kina ana su kiti ta he. Collection alhom ji a collection tu ho kisem kiti. Huti le collection tamtah tah kimun tin idei khat beh kichoh ahi kiti kati an. Ei, pele bula taona kiman lou ji, ei, ti dan hi thil neo khat jong na taona tu kal vang chu man teitei ngai ta hi. Hitabang pi meeting kisom kei na koi nom ta di ha. Tuna kijep pang chat pakhat beh kijem kit in tin. Ei, pele adam lang pakhat beh meeting ni kisom kit thou thou na ve ta. Plan ma success thou thou ve ta. The next day. Na kijam ha? Kana kijam e. Sabe e bia. Tu ta na hung to kini. Kijam o, kijam o. Kijam ngai e, to de. Ana ipi thu ta le tu ta na hung kholai le kini. Ipi thu ang hi di he. Khatvei a. I vo hon pa ti di ha, i vo. Ka vo pa ti di ha, pa chungchang chu ichan gei tam ti ka het nom jeh a chu ka hung kholai leng cha. Chu ba khatvei a, i vo hon pa chu, i vo hon ti dia nang na changa na vo ti dia na ka jon suh pa chu hospital a um e tiu lou ha. Mo chi thu chu ka keu lim ta ve nang to. Tahsa hoi te le. Ale, amasa ko na, Amasa ka put suh a chu. Kisat ta na, hai jong hai ta lou. Chu phat na chu. Lunggim mana chu nang to kihou ti di na. Kisat tai le chu. Kimai ti chu. Kei lou he, ichan, ipi condition a um ham, kei het ta lou ha. Nang lou ni chu na mo khot ni jang hi. Kei i ga mo e, nang ni chu, ko he ma pan chu. Kun du le chu ni shet nin ti. Na lunggim chu ka dai vo ta na ka vo. Ka lunggim tho chu, ichan pha ham le kei he lou. Ipi sei na. Sum asei u chu na themkhat beh nan that lou leu ati a. Eng ko tiang chu ipi liu de sei nalai mo. Ibanga eng kal ti lamkai chu vai. Amasa hop som bat chun ka de kati ta chu. Hop som ti le ba, aphang u ne na, abat u ne. Ka che su ka te na le khat ve. Ne, khat ve ti. Na chen lang, meeting ni ma chun som te te kita na khat ve. Bol to to diu chu. Ka sei ni chan chan ka sei to to diu chu. Anopna kan to hin, acting ka thiam poi. Lim ma acting ka thiam poi, anopna kan to be kyo lo chan. Sei nom ne sei nom. Lungset tah in na vet nom leu, like, share, nei na bol to lo. Nang ban la kan to kit u he. Subscribe. Nin support in to. Kyo a thiam gun jong te poi na. Iti sei dia, anopna mai mai kan tho jiu chu. Mi jong ka pha jo poi jong le, ina vet pi ji me nang na. Aban kit lang a kimu to kit tau te. Hoi ei sa o ma le chu. Contact number. Contact number, 1 a pat a 9 chan. Tin lung